Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg a 2 uned 3. Prawf drwy wrthddywediad. I ddechrau gyda, ni'n mynd i gael prawf sy'n ymwneud gyda anhafaliad a modulus neu hyd llinell. Mae radiws i'r pwynt lle mae tangiad yn cyffwrdd â'r cylch yn berpendicular i'r tangiad. Mae'n edrych fel bod ond a ydy yn. Felly, y resymeg am wrthddywediad. Dyma'r patrwm i ni'n mynd i ddilyn. Felly, tybiwn y gwrthwyneb i beth rydym angen i brofi. Felly, i ddechrau, ni moyn dweud bod o by ddim yn perpendicular, symbol am perpendicular yw'r ongl sgwâr yna, llinell trwyddo fe ddim yn perpendicular i'r tangiad T. Rai nodiant, sy'n sianol, mae yn ambodoli, there exists, nad yw llinell i lawr, felly croesi rhywbeth mas, nad yw yn perpendicular, such that yw na, neu 2 dot, fel bod, a mae'r hashtag fyna yn golygu gwrthddywediad. Felly tybiwn y gwrthwyneb i beth rydym angen profi. Ni'n mynd i ddilyn nawr camer resymegol cywir gyda y ffaith bod o by ddim yn perpendicular i ty. Felly mae'n rhaid bod ni'n gallu tynnu llinell o sy'n perpendicular i'r tangiad. Os nad yw o by yn perpendicular, mae yna linell sy'n mynd i fod yn perpendicular. Felly mae'n ambodoli C, y pwynt C, fel bod o i C yn perpendicular i ty. Mae'n edrych bach yn odd, ond ni'n mynd i brofi bod hwn yn anghywir yn y funud. Felly, gan bod onglau triongl o by C yn adio i 180, a gan fod un ongl yn barod yn 90, mae ongl o by C, sef hwn yn y cornel, yn llai yn 90. Cadw ymlaen gyda camer resymegol, a gan bod o CB yn hafel i 90, mae o BC yn llai na o CB. Felly mae ongl yn B yn llai na'r ongl yn C, gant a 90 i'r ongl yn C. Gan bod yr ochr gyferbyn yr ongl fawr, yn fwy na'r llinell gyferbyn yr ongl sy'n llai, gywch mae B yn llai na C, felly mae'r o C yn mynd i fod yn llai na o B. Ond mae hwn yn mynd i fod yn gasgliad anghywir o achos mae o C yn fwy na o B, gan bod o C yn fwy na radiws. Mae o C yn mynd hibo ochr y cylch, felly mae'n gorfod fod yn fwy na radiws, a mae o B yn radiws, felly mae gyda ni gwrthddywediad. Mae'r casgliad yn gwrthwyd ffaith cywir, felly mae'n rhaid bod y tybiaeth gwreiddiol yn anghywir, a mae'n rhaid bod gwrthwyneb y gwreiddiol yn wir, hynny yw mae'r theorem yn wir. Felly mae'r radiws i'r pwynt lle mae'r tangiad yn cyffwrdd yn perpendicular. Datganiad y theorem. Felly ni wedi profi wrthddywediad. Felly o by yn perpendicular i ty. Yr un nesaf ni angen profi yw bod ail isradd 2 yn anghymarebol. Naillai bod ail isradd 2 ddim yn elfen o C, da beth ni angen profi. Elfen yn perthyn i'r set ddim yn elfen o gyda llinell trwyddo fe yn elfen heb y linell trwyddo fe. Q yw'r set o rifau cymarebol, ffracsiynau. Felly mae ail isradd 2 ddim yn perthyn i rifau cymarebol. Ni angen profi. Neu bod ail isradd 2 yn anghymarebol. Wel, beth ni'n neud gynta yw tybiwn gwrthwyneb y beth ni angen profi. Felly, ni'n mynd i ddweud bod ail isradd 2 yn elfen o'r set o rifau cymarebol.
dilyn camau resymegol cywir. Felly, ni'n gallu dweud bod ail israd 2 yn ffracsiwn, lle mae a a b yn perthyn i'r z yw'r cyfanrifau, symbol am y cyfanrifau, gallu fod yn positif neu negatif, a ni angen dweud bod a b, sef a b mewn coronfachau fyna, nid cyfesurynau, ond mae ffactor cyffredin uchaf am a b yw 1. Does dim ffactor arall gyda a b sy'n gyffredin heb law am 1. A 2, z yw'r set y cyfanrifau. Nes ymlaen, bydd ni angen 2z, sef set yr eilrifau. Felly mae 2 gyda ni nawr. Os ni'n sgwario'r ddau ochr, ni wedi dweud bod ail israd 2 yn hawl i a dros b. Felly os ni'n sgwario'r ddau ochr, mae 2 yn mynd i fod yn hawl i a sgwar dros b sgwar, neu mae a sgwar yn hawl i 2 b sgwar. Hynny yw, mae a sgwar yn elfen o'r eilrifau. Mae a sgwar yn eilrif. Os di a sgwar yn eilrif, mae hwnna'n golygu bod a yn eilrif hefyd. Sgwario eilrif, ni'n cael eilrif. Cario ymlaen gyda'n camau resymegol cywir ni. Felly, os di a yn perthyn i'r eilrifau, mae a yn mynd i fod yn 2c, lle mae c yn aelod o'r rifau cyfan, z, cyfan rifau. Felly, ni'n gallu dweud, gan bod ni'n gwybod, ni'n sgwario'r ddau ochr, ond ni'n gwybod bod a sgwar yn 2b sgwar. Felly, a sgwar, 2b sgwar, 4c sgwar ar yr ochr dde. Nawr mae gyda ni, ni'n mynd i ddilyn at casgliad anghywir. Nawr mae gyda ni, os ni'n rhannu'r ddau ochr gyda 2, mae b sgwar yn hawl i 2c sgwar, sy'n golygu bod b sgwar yn elfen o'r setiau o eilrifau, sy'n golygu bod b yn elfen o'r eilrifau. Mae b hefyd yn eilrif. Ond, mae casgliad yn gwrthweud ffaith cywir. Mae'n rhaid bod y tybiaeth gwreiddiol yn anghywir. Ni wedi dweud bod a b heb ffactor cyffredin heb law 1. Ond nawr mae gyda ni a yn eilrif, a b yn eilrif. Hynny yw, mae gyda nhw ffactor cyffredin o 2. Felly mae gyda ni nawr gwrthddywediad. Felly mae'n rhaid bod gwrthwyneb y gwreiddiol yn wir. Hynny yw, mae'r theorem yn wir. Hynny yw, mae ail israd 2 ddim yn rhif cymarebol. Theorem nesaf, mae nifer y rifau cysefin yn anfeidrol. Maen nhw'n mynd am byth. Mae nifer y rifau cysefin yn anfeidrol. Dyna beth ni angen profi. Felly, ni'n mynd i wneud hwn wrth gwrthddywediad. Tybiwn y gwrthwyneb i beth rydym angen ei brofi. Tybiwn bod nifer y rifau cysefin yn feidrol. Bod na un ola. Bod ni'n gallu restru nhw P1, y prime 1, 2, 3 ac yn y blaen lan i Pn. Rifau cysefin lan i n. A bod dim yn fwy. Gyda mae P1 yn llai na Pi yn llai na Pi plus 1. Hynny yw, maen nhw'n mewn trefn. Dyna'r rif cysefin llia sy'n 2, cofiwch nid yw 1, yn rif cysefin, 2, 3, 5 ac yn y blaen, tan bod ni'n gorffen. Felly maen nhw mewn trefn. P gyda'r llythrennau bras yma yw'r set o rifau cysefin. Pi yw unrhyw un o'r rifau cysefin bach sy'n perthyn i'r set o rifau cysefin cyfan. A slais nôl, tyma bach, bod a yn ffactor o b. Mae a yn gallu rannu mewn i b a dim gadael gweddill. Felly, ni'n mynd i ddilyn nawr camau resymegol cywir. Ni'n mynd i ddweud bod yna n rhif. Ni'n mynd i llosi rifau cysefin i gyd, gyda'i gilydd, lan i'r un ola a adio 1. Nawr, os ni'n rhannu n gyda unrhyw un o'r rifau cysefin yma, bydd gyda ni
ryw gyfanrif allan o'r rifau yma, plus mae'r un olaen yn mynd i fod yn weddill dros y PI. Ni di rhannu gyda. Felly, ni'n mynd i gael ffactor o m wedi rhannu gyda PI lle mae m yn gyfanrif. Felly, naillai nawr mae, cario ymlaen gyda'r camer resymegol cywir, naillai mae n yn rhif cysefin neu mae n ddim yn rhif cysefin. Naillai mae yn neu mae ddim. Felly, os dwi yn, ni'n mynd i ddilyn at casgliad anghywir. Os dwi yn rhif cysefin, mae n yn amlwg yn fwy na Pn, yr un fwyaf, achos mae n wedi wneud mas o lluoswm pob rhif cysefin sydd ar gael plus 1. Felly mae n yn fwy na Pn sy'n gwrthddywediad. Os yw n ddim yn rhif cysefin, mae yna ffactor sy'n rhannu mewn i n yn gywir. Mae yna yn bodoli'r sianol yma, P, sy'n perthyn i, sy'n elfen o'r set o rifau cysefin, lle mae P yn rhannu mewn i n yn gyfan. Yn rhannu mewn a dim gadael gweddill. A mae P nawr amlwg yn ddim un o'r ein, achos ni wedi dweud yma bod rhannu dy n, rhannu dy un o'r elfennau yma, yn mynd i gadael ni dy'r ffactor m plus 1 ar ôl. Felly mae P yn fwy na y Pn, ond mae'n dal yn elfen o P. Hynny yw, ni'n gwrthddweud eto. Felly mae'r casgliad yn gwrthddweud ffaith cywir, mae'n rhaid bod y tybiaeth gwreiddiol yn anghywir. Felly mae'n rhaid bod gwrthwyneb y gwreiddiol yn wir, hynny yw, mae'r theorem yn wir. Hynny yw, mae'r nifer y rifau cysefin yn anfeidrol.